Aduh, mati semua. Aduh. Berapa mobil tu? Itu habis semua yang dalam itu. Nah, ti limo mobil. Duo mobil, mati semua. Nah, nekat. Wah, di belakang no ngebut. Oh, yang belakang ngejar. Wuh. Nah, mati. Nah, gawat mati tengah. Nah, Kep. Diangkat-angkat, Kep. Tuh, duo mobil mogok. Wah, tuh hidup rupo yang belakang. Menggigil, Kep. Tuh.